Magandang gabi po sa inyong lahat, pati na sa mga kasama namin sa pamamagitan ng Facebook livestream at radio broadcasting. Ako po si Frances, ang youth leader ng parokya ng Santa Monica, at naririto po ako upang magbigay ng iilang paalala para sa ating panalangin. Dito po sa ating parokya tuwing Martes Santo, tayo po ay sabay-sabay na nagdarasal sa pamamaraan ng Taizé. Maaaring may mga iilan tayong kasama ngayon dito na unang beses pa lamang dumalo sa ganitong paraan ng pananalangin. Hayaan po ninyong balikan natin ang pinagmulan nito. Sikat ang Prayer in the Way of Taizé sa mga kabataan. Ngunit nais ko ding ipaalala sa inyo na ang panalangin ito ay hindi lamang para sa mga kabataan, kundi ito'y para sa lahat. The Prayer in the Way of Taizé originated in a hill in Taizé, France, where brothers of Taizé and those who live in the community stop and drop everything they do to gather in the church and pray. It may be work or even Bible study. This prayer they do is three times a day, before breakfast and lunch, and then after dinner. Kaya ganito kasikat ang panalangin na ito sa mga kabataan, dahil taon-taon, ang Taizé ay nag-iimbita ng mga kabataan upang mamuhay kasama nila sa loob ng tatlong buwan. Dito sa Pilipinas, noong taong 2010, nag-host na tayo ng Taizé Pilgrimage of Trust, ang pagtitipon na pinamumunuhan ng Taizé community. Subalit, ipinapaalala po naming muli na ang Prayer in the Way of Taizé ay hindi lamang para sa mga kabataan, kung hindi para sa lahat. May dalawang elemento ang panalangin. Una, chants. Ikalawa ay silence. Prayer in the Way of Taizé use repetitive songs with three to four lines. Inaawit ito ng paulit-ulit or are sung repeatedly, at ito'y tinatawag nating chants. Singing is the most essential element of worship. These short songs are sung repetitively to give a meditative character. Singing the songs repeatedly from the mind gradually penetrates the heart and becomes a way of communicating with God. Never let your singing voice or lack of it be an issue in the prayer. Remember Saint Augustine's words, "He who sings prays twice." Tayo po ay makiisa sa pag-awit ng mga chants ng panalangin. The second element of the prayer is silence. In the middle of the prayer, there is a prolonged period of silence. We live in a very loud and noisy world nowadays. The prayer enables us to spend moments of silence, a moment we can use to communicate with God, to allow Him to speak to us, to give Him space in our thoughts. Let us use this opportunity to enjoy the presence of God. Now, let me introduce to you the flow of the prayer. The flow of the prayer is like the Mass. There is a psalm, a reading, intercessions, and the Lord's Prayer. The prayer starts with two chants, followed by the singing of the psalm. There is a reading and a chant to follow. After this will be the long period of silence. Heto po yung nabanggit na isa sa mga elemento ng panalangin. The silence will be broken when the choir sings Kyrie, the response for the intercessory prayers. After this, everyone will sing the Lord's Prayer, and someone will read the closing prayer. After the closing prayer, veneration will happen. But due to COVID-19, this year's veneration is in place. The prayer has no formal ending. Minus one will be played after the three closing chants. At this moment, please join me and the choir on singing and practicing some of our chants of our prayer for later. First is Adoramus Te, O Christe, or translated in Kapampangan, its lyrics is, "Sasamban da ka, O Kristo." Okay? One, two, three, and. sasamban da ka, O Kristo. Sasamban da ka, O Kristo. All together po. Sasamban da ka, O Kristo. Sasamban da ka, O Kristo. Another po is Kyrie eleison, Kyrie eleison. So this will be the answer to the intercessory prayers. Kyrie eleison, Kyrie eleison. All together po. Kyrie eleison, Kyrie eleison. Thank you so much po. Before we proceed to the prayer proper, let me give you few reminders. For the prayer to be a solemn communication with God, we encourage everyone to do the following. First, sit comfortably. For those who will be joining us via live streaming and radio broadcasting, you may be either in your bed or in front of your altar. Second, actively join in the singing. And third is to focus on the prayer. Thank you so much for lending an ear to this Taizé orientation. In behalf of our parish priest, Father Arnie Serrano, Parish Pastoral Council, Parish Finance Council, and Parish Youth Ministry, we thank you for accepting our invitation on this prayer, even in the midst of trying time. We would also like to give thanks to our Social Communications Ministry and to DWBL 91.9 Bright FM, the Archdiocesan Radio of San Fernando, Pampanga, for the radio broadcasting. May this prayer be a way of having a solemn and a meaningful Holy Week. Now, let us offer a few moments of silence as we set the mood to begin the prayer. Spirit, come to us. Dios ko, Dios ko, bakit pepaimburisa mu ku? Dios ko, Dios ko, bakit pepaimburisa mu ku? Dios ko, Dios ko, bakit pepaimburisa mu ku? Ding sablang menakit kaku, kailian da ku. Pipiling do ring buntuk da at pituya-tuya ra ku. Ngarang sasabi, ing Ginu yang kekang penaligan, bakit ngeni e na ka papansinan? Nung kaluguran na ka pin, bakit e na ka sasagipan? Dios ko, Dios ko, bakit pepaimburisa mu ku? Padurutnan da ku ring asu, kukubkuban da ku ring marok a tau, gamat ku bisbus da la, pati na ring bitis ku, kanakung butul kaku lang abilang. Dios ko, Dios ko, bakit pepaimburisa mu ku? Karelang pirakayan, susulud kung imalan, at kakung tibabal, karela yang pisugalan. E ka sana lalaut kanaku, O Ginu, datang na kang agad, O Talapagligtas ku. Dios ko, Dios ko, bakit pepaimburisa mu ku? Isalita ke ing lagyu mu karing kakung kapatad, at ika ing kakung purian king karelang kapulungan. Ikong makitakut king Ginu, purian ye. Ikong sablang lahi nang Jacob, parangalan ye. Dios ko, Dios ko, bakit pepaimburisa mu ku? Dios ko, Dios ko, bakit pepaimburisa mu ku? Ing Apu na ning Ginu. Kabang mamangan la, kinangwa yang tinape i Jesus, pepasalamat ya king Dios, pemirasu ne ing tinape, at binie ne karing alagad na, ngana, "Tanggapan ye iti at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan." Kaybat na nita, kingwa ne ing kopa, pepasalamat ya king Dios, at binie ne karela, at nganang sinabi, "Minum kayu kaniti, ikayu ngan. Uling iti ya ing daya a maging tanda ning kasunduan ning Dios, ing daya kung mibubu bang mipatawaran la kasalanan ding dakal a tau. Sasabian ku kekayu, e na ku minum pasibayu kaniting alak, anggang e ku inuman ing bayung alak kayabe yu king kayarian ning Ibpa ku." Let all who are thirsty come, let all who wish receive the water of life freely. Amen. Come, Lord Jesus. Amen. Come, Lord Jesus. Let all who are thirsty come. Let all who wish receive the water of life freely. Amen. Come, Lord Jesus. Amen. Come, Lord Jesus. Let all who are thirsty come. Let all who wish receive the water of life freely. Amen. Come, Lord Jesus. Amen. Come, Lord Jesus. Let all who are thirsty come. Let all who wish receive the water of life freely. Amen. Come, Lord Jesus. Amen. Come, Lord Jesus. Let all who are thirsty come. Let all who wish receive the water of life freely. Amen. Come, Lord Jesus. Amen. Amen. The prayer will continue with a few moments of silence. Ing kekatamu pung pangadi, mitaglus ya king mapilang pinandit ning katahimikan. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Para king kekatamung yatu, ban mikabus tamu karing sablang takut at panganib ning gera, mananu na sanang tagkila no ning Ginu ring pusu ding mamuntukan karing bansa, ban apakirasan ing kapayapan keti yatu. Lord, we pray. Kyrie eleison, Kyrie eleison. Para king binyagang Katoliku, a ngeni maglakbe painturu king pamakiramdam karing kekang talasalpantaya, mananu na sanang dinan no ning Ginu malinaw pamisip at kababan lub ring mamuntukan, ban pakiramdaman dang tutu ring sablang sasalpantaya. Lord, we pray. Kyrie eleison, Kyrie eleison. Para king Santo Papa, ban miyabe tamung manalangin kambe na para king kapayapan king yatu. Panatilyan na sana ning Ginu ing sikan lub keya na manalakaran para king mayap at ustu. Lord, we pray. Kyrie eleison, Kyrie eleison. Para king Santa Iglesia, a daranas dakal a sakit at pamanusig. Mananu na sanang palablaban na pa lalu ning Ginu ing kasalpantayanan tamu, ban manatili tamung metung a katawan kang Kristong Ginu tamu. Lord, we pray. Kyrie eleison, Kyrie eleison. Para king kekatamung bansa, a daranas ngening tutung dakal a kasakitan, mananu na sanang antabayanan ne ning Ginu painturu king tutung pamisanmetung, king mayap at ustung parasan, ban mikamasanting yang bukas ing keyang memalen. Lord, we pray. Kyrie eleison, Kyrie eleison. Para karing sablang tatagal ngening eleksyun, mananu na sanang dinan no ning Ginung malinung pamisip at tutung lugud karing karelang kaparang tau ring kandidatu. Ban ing halal ning labuad Filipinas ing taung tutung mayap at mapanyaup karing keyang kaparang tau. Lord, we pray. Kyrie eleison, Kyrie eleison. Para karing sablang talapagobra, lalung-lalu na ring ortelanu at manasan, mananu na sanang dinan nong sikanan ning Ginu king karelang pamigobra, ban mikapamangan la king karelang mesa, at manalakaran king karelang karapatan. Lord, we pray. Kyrie eleison, Kyrie eleison. Para king kekatamung parokya, mananu na sanang pisanmetung na katamu ning Ginu king lugud at masabal karing kapara tamung tau, ban adake tamu karing aliwa ing mayap a balita at ing mensahe niti, e mu king amanu nune pati king pamandapat. Lord, we pray. Kyrie eleison, Kyrie eleison. kayanakan, mananu na sana ing mayap a balitang mipagkalub kekata. Idake tamu sana karing aliwang e pa makilala king Ginu. Pati na rin karing mililisya king dalan a matulid. Ipakit tamu rin sana ing lugud at masabal karing kapara tamung tau. At imidinan tamu ring sikan a lub ban manalakaran king mayap at matulid. Lord, we pray. Kyrie eleison, Kyrie eleison. Para kekatamu ngan, tangkilan na sana ning Banal a Espiritu ring kekatamung pusu. Bang ing kekatamung misyun keti yatu agawa tamu king istu at matulid a dalan. Lord, we pray. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. O Christ, you give everything. You give life and also your forgiveness. It will never vanish. And we stammer our response, "Christ, you know that I love you. Perhaps not as I would like to, but I do love you." sapat na ang Dios. Huwag manikali, huwag kang matakot. Siya na nang daya, Diyos di magkukulang. Huwag manikali, huwag kang matakot. Sapat na ang Diyos. Huwag manikali, huwag kang matakot. Siya na nang daya, Diyos di magkukulang. Huwag manikali, huwag kang matakot. Sapat na ang Diyos. Huwag manikali, huwag kang matakot. Siya na nang daya, Diyos di magkukulang. Huwag manikali, huwag kang matakot. Sapat na ang Diyos. Huwag manikali, huwag kang matakot. Siya na nang daya, Diyos di magkukulang. Huwag manikali, huwag kang matakot. Sapat na ang Diyos. Huwag manikali, huwag kang matakot. Siya na nang daya, Diyos di magkukulang. Huwag manikali, huwag kang matakot. Sapat na ang Diyos. Huwag manikali, huwag kang matakot. Siya na nang daya, Diyos di magkukulang. Huwag manikali, huwag kang matakot. Sapat na ang Diyos. Huwag manikali, huwag kang matakot. Siya na nang Sing praises to the Lord. and bless God's holy name. Bless the Lord, my soul, who leads me into life. Bless the Lord, my soul, and bless God's holy name. Bless the Lord, my soul, who leads me into life. Bless the Lord, my soul, and bless God's holy name. Bless the Lord, my soul, who leads me into life. Bless the Lord, my soul, and bless God's holy name. Bless the Lord, my soul, who leads me into life. Bless the Lord, my soul, and bless God's holy name. Bless the Lord, my soul, who leads me into Bless the Lord, my soul, and